Ndasubiye kubaramutsa no kubaha kaze mwese abanywanyi bacu muba muriko murabana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tuba turiko turabashikiriza. Sabwe kaze muyagezweko ariko haravugwa cane ngaha mu gihugu c'Uburundi. Ano makuru yacu hagiye kugaruka ku nkuru iriko iravugwa cane inyuma yaho igitoro kibaye umuzi w'ibuye ngaha mu gihugu c'Uburundi, ibiciro vyo kwiyunguruza bikaduga ndetse n'imodoka zunguruza abantu zikaba zabaye ikibazo, yoba mu gisagara ca Bujumbura ndetse no mu zindi ntara zitandukanye z'igihugu c'Uburundi. Abantu barondeye ubundi buryo bushasha bwo kwiyunguruza. Ino nkuru yavuzwe cane nka mu gisagara ca Bujumbura, turagenda tubigarukako turabe ukuntu abantu bakoresheje imodoka isanzwe itwara amabuye n'imicanga akaba ariyo yunguruza abantu mu gisagara ca Bujumbura. Muri ano makuru muraza kubikurikira mu buryo bw'idonido. Turafise amakuru avurwa mu vya politike, inkuru zivurwa mu mutekano ndetse n'izindi ziriko ziragarukwako mu bimenyesha makuru bitandukanye. Muri ano makuru turaza gusimbira mu ntara ya Makamba, tubabwire uwutavuga rumwe na leta agabishwa ko ashobora kwicwa. Uyo yobarinde. Muri ano makuru muraza kubikurikira ipfungwa ry'umuririmbyi akiri muto cane Orege, turaza kugaruka kuri ubu ngubu apfungiwe mw'ibohero rya Mpimba. Ubu rero uyo muririmbyi akiri muto cane abantu bakaba basabona nyabona ko yorekugwa kuko ataco apfungiwe. Turaza kubigarukako muri ano makuru. Muyandi ariko aravugwa cane Ngozi Bujumbura, umugambwe utavuga rumwe n'uwuri ku butegetsi wankiwe gutunganya ibikorwa. Muri ano makuru navyo muraza kubikurikira. Nari nabikubwiye ko tuza kuvuga kubirabana no kuyunguruza n'ibura ry'igitoro. Turaza kugaruka kubiriko birabera mu ntara ya Makamba, igitoro gisakwa n'igipolisi cateje impanuka. Ivyo navyo turaza kubikurikira mu buryo bw'idonido. Ni amakuru menshi cane nabateguriye abanywanyi bacu. Ico mutegerezwa gukora conyene ni ukubana natwe kugeza dusozereye ano makuru. Nko mu ntara ya Bubanza, igiciro co kwiyunguruza hagati ya Bubanza na Bujumbura kiguma gihindagurika. Kubera iki? Ivyo turaza kubimenya muri ano makuru. Ni amakuru menshi cane naguteguriye. Wipfuza kuraje ubana natwe mu makuru n'ibiganiro mwene nk'ibi mba ndiko ndagushikiriza, urafyonda kuri subscribe twashirako inkuru ikagushikira mu bambere. Ano makuru yacu aba yatohojwe n'umurwi w'abamenyesha makuru bakorera irya nino, naje nkatunganya nkagushikiriza iyo bivugwa mu menyesha makuru, tuba twavanye amasoko yacu ndetse n'ayandi yose abariko aragarukwako irya nino. Tudatevye dutangurire kuri ino nkuru yavuzwe cane mu gisagara ca Bujumbura. Gira abakurikiye imbuga ngurukana bumenyi ndetse n'abari ngaho mu gisagara ca Bujumbura nyene bwabonye imodoka yo mu bwoko bwa beni, igikamyo gisanzwe gisomba amabuye, akaba ariyo hihejeje kunguruza abantu batari bake ku gituro c'amabisi kiri hagati mu gisagara ca Bujumbura. Mu gihe hamaze imisi hibonekeza ubukene bw'igitoro, vyatumye imirongo y'abantu biyunguruza hagati mu gisagara iba biremire cane. Naho biruko hari abafise imiduga isanzwe bagerageza gutanga lift ku bantu baba baraho ku murongo. Aha tukaba twovuga nk'ikamyo isanzwe isomba amabuye yejeje kunguruza abatari bake bariko baragana mu ruziba. Abajejwe umutekano bakaba bari banse ko ibapakira, mu nyuma abaca barerekana ko ata buryo bafise bwo kwiyunguruza, ndetse abantu baciye bayisimbiramwo barayuzura, nuko ica nyene irabunguruza ibashikana iwabo. Ivyo bimwe bakaba vyatumye bamwe bibaza yaho ntiyoba ari ingorane y'ukuba hari ivyuma bimwe bimwe vyafasha mu gihe imodoka zabuze nka za moto zo kunguruza abantu zakuye mu gisagara ca Bujumbura. Ivyo akaba ari vyo biriko biratera akajagari. Nyabona hari n'abakoresha amakinga, ariko ubu bose ntabwo bikunda, no kurindira imodoka nazo zikiri nke. Gutyo rero vyakubitaho n'ibura ry'igitoro ugasanga bibaye ikibazo gikomeye cane.
iyo nkuru ikaba yavuzwe cane mu gisagara ca Bujumbura, ariko nkuko nari nabikubwiye mu ntara ya Bubanza igiciro co kwiyunguruza hagati Bubanza na Bujumbura kiguma gihindagurika, naho ingingo yo guhagarika iduzwa ry'ibiciro vyo kwiyunguruza yafashwe na buramatari w'intara ya Bubanza uburengero bw'u Burundi. Igiciro co kwiyunguruza kiri hagati y'ibihumbi 5 n'indwi vy'amarundi. Ibiciro vyo kwiyunguruza bivugwa n'abunguruza abantu bwabo nyene nibo babivugurura. Ihadabu itegekanijwe kuwadugije ibiciro n'ibihumbi 500 y'amarundi ku bw'itangazo rya buramatari w'intara ya Bubanza. Abarongoye ibituro vy'amabisi Bubanza na Musenyi intara ya Bubanza hamwe no mu Ngagara igisagara c'ubudandaji Bujumbura bari bitavye inama y'umutekano yari yanitabwe n'abaserukira igipolisi. Abiyunguruza bakoresheje ibarabara Bubanza Bujumbura biruhukije akanya gatoya. Igiciro co kwiyunguruza kirarenza ibihumbi 4, igiciro kizwi na leta. Imvo nyamukuru y'iryo duga ry'igiciro co kwiyunguruza n'ubukene bw'igitoro. Abunguruza abantu n'ibintu bagurira ibitoro mu kinywabi ku biciro bihanitse. Naho biruko buramatari w'intara ya Bubanza yarahagaritse igurishwa ry'igitoro mu mabido abicishije bw'itangazo. Ibituro vya Bubanza na Ngagara hari amamodokari aja i Bujumbura na Bubanza. Abiyunguruza bategerezwa kurindira umwanya muremure. Uko kurindira kukaba gukurikirwa n'imyikeko inatuma mbere abashoferi bunguruza abantu bahungabanya uburenganzira bwabo. Abashoferi baratora abo bunguruza, abashobora kubadumako urutoke bakabasiga ku bituro, niko abiyunguruza bidoga. Mu ntara ya Makamba igitoro gisakwa n'igipolisi cateje impanuka. Umupolisi umwe wo muri komisariya ya komine Makamba ari mu bitaro kuva kuri uno w'Imana bivuye ku muriro wadutse bivuye ku gitoro cafashwe kiri mu mabido. Kubw'amasoko y'inkuru mu gipolisi ico gitoro cabaye intandaro y'uwo muriro, cari mu mabido 2 manini cari kijanywe kugurishwa mu ntara ya Bururi. Abapolisi bagifashe baciye bakibika ku kirindiro cabo. Impuzu nyinshi zabo zarahiye kubw'ababibonye. Ico gitoro cari cafashwe mw'ijoro ryo kuwa gatandatu rishira uw'Imana muri komine n'intara ya Makamba. Kuri uno wa mbere kandi igipolisi carashatse kandi muranunga. Kuri uno wa mbere kandi igipolisi carasatse kandi amazu menshi cane kinafata amabido menshi yuzuye ibitoro. Ibitoro vyo mu mabido nivyo vyonyene rudende abantu basigaye bikorera ko haraheze amezi menshi aho ku mugwa mukuru w'intara ya Makamba. Abadandaza b'ibitoro baridoga. Umwanya wose hafashwe igitoro abapolisi baca bakigabura bakagaruka kukitugurisha ko, niko abagozi b'igitoro b'Imakamba bavuga. Ikindi kibabaje, igitoro batwaka kiba cavuye muri Tanzania, niko bidoga. Amasitasiyo yo ku mugwa mukuru w'intara ya Makamba arashobora kumara amezi 3 atagitoro. Umupolisi yakomeretse akabagwariye ku bitaro vy'intara. Ngozi Bujumbura, umugambwe utavuga rumwe n'uri ku butegetsi wankiwe gutunganya ibikorwa kubw'ababibonye. Ihimbazwa ry'imyaka 3 hiheze umugambwe CNL wemerewe ntiryabaye uko vyari bitegekanijwe mu makomine ya Mwumba na Kiremba ni mu ntara ya Ngozi mu buraruko bw'u Burundi, no muri komine Kanyosha intara ya Bujumbura mu burengero. Ikiremba imishamirano hagati mbonera kuri y'abanywanyi b'umwari w'ugwaruka rw'umugambwe CNDD-FDD n'abatavuga rumwe nawo yatumye hakomereka benshi. Ikurikirwa n'ihagarikwa ry'abatavuga rumwe na CNDD-FDD indwi.
Musitanteri wa Mwumba niwe yanditse ikete ryo guhagarika ibirori vyo kwigina imyaka 3 iheze umugambwe CNL uvutse ku kibuga abanywanyi bari bacaguye. Kubw'amasoko yacu, Musitanteri yasavye gukorera urwo rubanza ku ngoro iri Ibuye muri komine nyene, muri iyo komine nyene. Muri iryo kete nyene yarabujije abanywanyi bo mu yandi makomine kwifatanya nabo muri iyo komine kugira ngo bagirire umunsi mukuru hamwe. Imbonerakure z'umugambwe uri ku butegetsi zari zakoraniye kuri ico kibuga cari catowe kugira ngo baburagize abanywanyi b'umugambwe CNL ndetse banababuze kuhakorera ivyo birori, niko amasoko yacu atomora. Wasigura gute ko izo mbonerakure zica ziza gukoranira ku kibuga twatoye kugira ngo dukore iyo yubire y'umugambwe wacu? Ni ukutihanganirana mu vya politike, iterabwoba, kandi nta kindi atari iterabwoba ry'umugambwe uri ku butegetsi, niko vyiganwa n'umwe mu banywanyi ba CNL n'agashavu kenshi. Urubanza rwaciye rwigezwa inyuma muri komine Kiremba, intara ya Ngozi, ari nayo komine ivukamwo imboneza ya CNL ya Gatorwasa. Harabaye imishamirano hagati y'imbonerakure n'abanywanyi ba CNL ku mutumba Ruyumpu, bahakomereka abatari bake. Indwi mu batavuga rumwe na CNDD-FDD barahagaritswe, bakaba bapfungiwe mu gasho k'igipolisi ku mugwa mukuru w'intara ya Ngozi kubw'amakuru ava muri ako karere. Ivyo vyaranabaye kandi muri komine Kanyosha mu ntara ya Bujumbura, ubumanuko bw'u Burundi, uwo munsi nyene. Tugaruke ku ifungwa ry'umuririmbyi akiri muto Orege, akaba yungurujwe ari mw'ibohero rikuru rya Mpimba. Orege Baraka azwi cane kuri tazirano rya Derege Generali w'imyaka 20 yaracafungiwe muri inyuma yuko yarapfungiwe muri komisariya y'igisagara ca Bujumbura. Kuri ubu akaba yungururijwe mw'ibohero rya Mpimba, bamwe bavuga ko afunzwe ku karenganyo. Nkuko rero twari twabibabwiye, mu gihe ubwa mbere yakurikiranwa ku caha co kurogota, Orege Baraka yagiye abona ivyo yagirizwa bihinduwe kugera naho hari ibindi vyaha yagirijwe. Bamwe bakavuga ko ariko ararenganywa, bakaba baranamwagirije kurenga imico. Ni kubera rero ngo yiyerekanye yambaye impuzu z'abihebeye Imana kubw'abamwegereye. Twaragerageje uburyo bwose kugira ngo tumukuze mu gasho, ariko uko baba bagomba kumurekura baravyanse. Ufise dosiye yiwe yaca ahamagarwa kuri telefone akankirwa ko amurekura. N'abantu bakomeye mu mugambwe uri ku butegetsi baradufashije biranka. Ni umunyamabanga n'umuyabaga w'imyaka 20, ikibanza ciwe ntikiri mu gasho. Ni uguhonyanga ubwigenge bwo gushikiriza ivyiyumviro, niko bivurwa n'umwe mu muryango w'uyo muririmbyi. Nayo ku ruhande rw'igipolisi bobo barishigikira bati, nintumva uwo muhungu twaramupfunze kenshi kubera yarenze imico, kwambara impuzu za gisirikare ataruhusha abifitiye, kwibisha uruyeri. N'inshuro ya 4 aca mu gasho ka komisariya. Ubu rero yararenze imbibe, dosiye yiwe itegerezwa kwigwa neza kugira abandi baririmbyi bitwara nkawe bacibwe intege, niko bivurwa n'inyamiramabi. Umushingwamanza Jean Muvayo amuburanira yiyamiriza ihonyangwa ry'amategeko. Nta caha na kimwe yagirizwa. Twagumye twerekana ko ari umwere, ariko ntibagomba gukurikiza amategeko, niko ashikiriza. Agace Kireresi yatumye hagarikwa n'agace ka video imaze umwaka kuri YouTube. Nimba iyo video yari imaze umwaka idateye induru, bisigura ko atangorane yari iteye. N'umuririmbyi yakoresheje ubuhinga ngereranyo, si caha namba, niko bivugwa n'umumenyesha makuru w'umurundi abona uko uyu muyabaga yategerezwa kurekurwa, kuko igitabo mpanavyaha co muri 2017
kivuga ko umuntu acafuje imico n'akaranga ahanishwa ihadabu gusa ritarenga ibihumbi 100 vy'amafaranga y'amarundi. Amakuru twaronse akavuga ko Orege yashikamwe mw'ibohero rikuru rya Mpimba. Makamba hari utavuga rumwe na leta agabishwa ko ashobora kwicwa. Runsiye Sokubu asanzwe ari umunywanyi wa CNL ku musozi wa Nyantakara muri komine ya Kayogoro mu ntara ya Makamba mu bumanuko bw'u Burundi aratabaza avuga ko agabishwa ko ashobora kwicwa kubera ko yadomye ko urutoke kumbonera kure umunywanyi w'umugambwe ugwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi yashurashuje ku nguvu umwigeme. Uyo nawe akaba ariko agabishwa ko ashobora kwicwa, ibintu bikaba bitamworoheye. Uyo rero agabishwa ko ashobora kwicwa, akaba asaba ko nyabuna yokingigwa. Nkuko rero nari mpejeje kubwira, nyuma yaho adomye urutoke kumbonera kure umunywanyi w'ugwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi yashurashuje ku nguvu umukobwa w'imyaka 16 ari mu kwezi kwandamukiza hagati. Abarongoye CNL bakaba basaba igipolisi n'abajejwe intwaro ko bokingira uwo munywanyi wabo nkuko babigirira abandi banyagihugu. Kubw'abanywanyi ba CNL byose byatanguye igihe Sokubu yavugira umukobwa w'imyaka 16 yashurashujwe ku nguvu bigizwe n'imbonera kure yitwa Faustin. Uwo mukobwa asanzwe afise abavyeyi bari mu mugambwe CNL yarakubiswe cane na Silver Bucumi, se wuwo yakoze ako kabi nuwo bavukana. Bakaba bavuga ngo nta muntu wo mu muryango wacu yotwara umukobwa wo mu mugambwe wo mu muryango uyoboka CNL. Ayo namwe mu makuru yaragizwe yavugwa cane nga mu gihugu c'u Burundi. Abanywanyi bacu ipfuza kuraje amambere bashikirwa n'amakuru n'ibiganiro mwene nk'ibi tugushikiriza, urafyonda kuri subscribe twashira ko imurika gushikira mu bambere bivyiza kuri mwese n'ivyo ndabifurije mu kanya ndaza gushikiriza n'andi agezweho. Banza rwiza igihe CNDD FDD izoba ikiri ku butegetsi vyavuzwe n'umunywanyi wa CNL wo ku musozi wa Nyentakara. Ngayo amakuru yaragezweho yavugwa cane nga mu gihugu c'u Burundi. Fyonda kuri subscribe amakuru yose mashasha uraje aronderanga kumuresha kuri yacu ya ICTV.